Sekretáriu Estadu Komunikasaun Sosiál halo palestra ho tema Papél Mídia Importante iha Seguransa Nasionál ba Formandu Sira. Atividade palestra ne'e realiza iha suku Rairobo, postu Atabae, munisípiu Bobonaro, tersa-feira ne'e. Sekretáriu Estadu Komunikasaun Sosiál, Expedito Dias Ximenes, konsidera papél mídia importante iha seguransa nasionál, liuliu ho avansu teknolojia iha era dijitál hanesan ohin loron, ne'ebé dala barak mosu konflitu iha komunidade nia leet. Nune'e governante ne'e enkoraja formandu sira tenke sai defensór haree ba faktus ne'ebé iha. Nia papél importante iha seguransa nasionál tanba ho avansu teknolojia oras ne'e daudaun, era moris era dijitál, ita barak bele uza ladún loos husi avansu. Mas loloos ne'e ho avansu teknolojia ita bele uza ba ita-nia moris ne'ebé atu saudavel, moris atu di'ak. Maibé dala barak tanba iha mós balun ke ita balun tanba avansu teknolojia halo ita dala barak haluha, entaun ita uza média sosiál ne'ebé karik ladún di'ak, entaun bele mosu ladún di'ak iha komunidade nia leet. Entaun bele mosu konflitu. Tanba ne'e maka ohin ha'u mai esplika uitoan kona-ba importánsia papél média nian iha oinsá mós bele prevene konflitu iha komunidade. Enkorajamentu. Ohin ha'u enkoraja sira atu nafatin bainhira sai defensór, sai ema ne'ebé prevene, konserteza tenke haree ba faktus. Hanesan mós jornalista, bainhira nia atu sai notísia ida, nia la'ós bazeia de'it ba rumores ka isu ne'ebé la'o, maibé nia tenke halo check, recheck and cross check, katak nia haree faktus ne'ebé loos, husi fatin ida ba iha fatin seluk. Depois mak nia foin halo hanesan diskusaun ho sira, depois mak nia foin bele foti solusaun ne'ebé di'ak ba parte rua. Hodi nune'e solusaun ne'ebé hodi atu halo prevene konflitu ne'e labele mosu fali konflitu foun. Tanba ne'e mak ha'u ksolok tebes tanba ohin ha'u bele mai esplika uitoan kona-ba papél média. Liuliu iha era dijitál, avansu teknolojia. Asesór Ministériu Interiór, Francisco Cruz Simões da Costa Soares informa, formandu sira ne'e tuir formasaun hahú husi nivel báziku, molok tun ba baze, sira iha koñesimentu kona-ba papél mediadór nasionál, inklui prevensaun konflitu. Liu atu hanesan alin sira, antes sira tun ba baze, sira iha ona kondisaun balu, liuliu ita labarik sira, hanesan alin sira, aban-bainrua sira tun ba iha munisípiu sira, iha sira-nia postu, sira hatene saida mak sira atu halo. Hanesan papél mediadór nasionál, i depois hanesan prevensaun konflitus. Tanba sira mai destaka iha Diresaun Nasionál Prevensaun Konflitus Komunitáriu. Ne'e iha Ministériu Interiór nia okos kedas. Ne'ebé, hanesan sira, neste momentu, hanesan sira mai tuir formasaun, bele dehan katak formasaun ne'ebé maka dehan katak báziku ba sira. I depois mós tama ho matéria balu espesífiku, hanesan bele dehan katak mediadór, hanesan tékniku mediadór, i depois ba tékniku sira seluk ne'ebé maka relasaun ho sira-nia papél. I ne'e iha husi Diresaun Nasionál Prevensaun Konflitu, iha totál hamutuk iha kuaze 300 e tal pessoas ne'ebé mak sei koloka iha kada postu administrativu. Kada postu sei koloka iha na'in-tolu. Sin. No formandu sira ne'e mai husi Diresaun Prevensaun Konflitu iha 300 resin, husi munisípiu sira inklui RAEOA. No formadór sira mai husi Ministériu Interiór rasik, asesór no oradór nasionál sira, no mós ema akadémiku. No formasaun ne'e hala'o durante fulan ida nia laran. Reportajen Febriana dos Santos, Televizaun Timor Post. Atensaun, instrui. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.